បាទសូមគោរពជំរាបសួរទៅដល់ជនរួមជាតិក៏ដូចជាប្រិយមិត្តក្នុងនិងក្រៅប្រទេសសូមគោរពជំរាបសួរចំពោះលោកយាយលោកតាពុកម៉ែពូមីងបងប្អូនសហគមន៍ខ្មែរនៅទីក្រុង Long Beach រដ្ឋ California បាទថ្ងៃនេះវេទិកាផ្សព្វផ្សាយសហគមន៍បានវិលមកសារជាថ្មីវិញដែលយកនៅកម្មវិធី Reading Club មកចូលក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងមកដល់ពេលនេះយើងមកដល់សប្តាហ៍ទី6ហើយបាទអញ្ចឹងដោយសពដងយើងមានក្រុមអ្នកអានជាភាសាខ្មែរនិងជាភាសាអង់គ្លេសសម្រាប់សៀវភៅដែលមានចំណងជើងជាភាសាខ្មែរហៅថារដូវអត់អាហារបាទនេះសៀវភៅដែលមានចំណងជើងភាសាខ្មែរបាទហើយក្នុងនោះដែរក៏យើងមានក្រុមអានជាភាសាអង់គ្លេសបាទក្នុងភាសាអង់គ្លេសយើងដាក់ចំណងជើង Stirring Season បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងយើងបែងចែកជាពីក្រុមក្នុងការអានហើយដូចអ្វីដែលសពដងលោកវិជ្ជបណ្ឌិតសៀងសេងដែលលោកជាអ្នកនិពន្ធសៀវភៅនេះលោកតែងតែចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងដើម្បីចាំទទួលបកស្រាយនៅចម្ងល់និងសំណួរផ្សេងៗពីសមាជិកក្រុមអ្នកអានក៏ដូចជាពីប្រិយមិត្តដែលតាមដានកម្មវិធីរបស់យើងផងដែរបាទអញ្ចឹងដោយសារថ្ងៃនេះមានបញ្ហារអាក់រអួលមួយចំនួនទាក់ទងទៅនឹងបច្ចេកទេសក៏ដូចជាអ៊ីនធឺណិតធ្វើឲ្យក្រុមអ្នកអានយើងបានមកជួបជុំគ្នាហើយប៉ុន្តែមានបញ្ហាបច្ចេកទេសឬក៏បញ្ហាអ៊ីនធឺណិតធ្វើឲ្យពួកគាត់ពិបាកក្នុងការចូលមកក្នុងក្រុមទាំងភាសាខ្មែរនិងក្រុមអានជាភាសាអង់គ្លេសបាទអញ្ចឹងយ៉ាងហោចណាស់ក៏យើងនៅសល់ក្រុមយើងមួយចំនួនដែលអាចនៅចូលរួមដំណើរការបានធម្មតាហើយក្នុងនោះដោយសារក្រុមភាសាអង់គ្លេសបាត់នៅសមាជិកមួយចំនួនដែលមានបញ្ហាទាក់ទងទៅនឹងអ៊ីនធឺណិតហ្នឹងអញ្ចឹងបានយើងអញ្ជើញលោកពូវិជ្ជបណ្ឌិតសៀងសេងដែលគាត់ជាអ្នកនិពន្ធសៀវភៅនេះដើម្បីឲ្យលោកជួយក្រុមភាសាអង់គ្លេសដើម្បីអានភាសាអង់គ្លេសនៅជំពូកទី4តែកាលពីសប្តាហ៍មុនយើងអានជំពូកទី4នេះបានពាក់កណ្ដាលដោយសារជំពូកនេះវែងបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងព្យាយាមបញ្ចប់ជំពូកទី4បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះយើងអញ្ជើញក្រុមអ្នកអានជាភាសាខ្មែរដើម្បីចាប់ដំណើរការមុនបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ក្រុមអានជាភាសាខ្មែរទី1យើងមានបងអូនកុងលីវ៉ាបាទជម្រាបសួរបងប្អូនលីវ៉ាបាទបងប្អូនតាមអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាបាទហើយអ្នកទី2លោកគ្រូបាទសង្ឃឹមថាអ៊ីនធឺណិតលោកគ្រូដំណើរការល្អចុះថ្ងៃនេះគ្រូអីមួយនេះរៀងoff on ចុះឡើងបន្តិចបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងជួយគាត់មកកាន់ក្រុមអ្នកអានរបស់យើងបាទជម្រាបសួរលោកគ្រូ Derrick បាទលោកគ្រូទទួលសម្លេងច្បាស់ទេលោកគ្រូបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ក្រុមភាសាអ្នកអានយើងនឹងចាប់បន្តអ្វីដែលយើងអានកាលពីសប្តាហ៍មុនបាទអញ្ចឹងលីវ៉ាតាមការអ្វីដែលចាត់ចែងខ្ញុំត្រូវអានតបន្តពីសប្តាហ៍មុនបាទតាមផែនការលោកគ្រូនឹងចាប់ផ្ដើមពីទំព័រ66នៅឃ្លាទី2បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមភាសាខ្មែរដូចតទៅបាទមកដល់ពេលនេះខ្ញុំបានចូលកាន់តែគៀកឡើងនៅចិត្តមូលដ្ឋានដែលធ្វើការក្នុងផ្ទះបាយហើយខ្ញុំមានជំនឿថាពួកគេកាន់តែមានទំនុកចិត្តមកលើខ្ញុំកាន់តែច្រើនឡើងរៀងរាល់ថ្ងៃខ្ញុំទាញយកធុងទឹកទាំងពីរដើរតម្រង់ទៅប្រឡាយជាច្រើនជើងដើម្បីកុំឲ្យទឹកអស់ពីពាងស៊ីម៉ង់ខ្ញុំពួកធុងទាំងពីរទៅនឹងដងរែកលើស្មាដែលធ្វើដោយបន្ទះឫស្សីដងរែកដែលល្អគឺដងរែកដែលកោងហើយទន់បន្តិចខ្ញុំរៀនដើរឲ្យត្រូវនឹងចង្វាក់ដើម្បីកុំឲ្យទឹកត្រឡក់ចេញពីធុងប៉ុន្តែមិនយូរប៉ុន្មានឡើយខ្ញុំក៏បានក្លាយទៅជាអ្នកជំនាញខាងរែកទឹកខ្ញុំខំធ្វើការដើម្បីបង្កើតសេចក្តីទុកចិត្តពីមូលដ្ឋានរហូតដល់ទីបំផុតគេអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំទៅដេកនៅជាប់ផ្ទះបាយជាមួយគ្នាគេប៉ុន្មានអ្នកទៀតខ្ញុំចង់រឹងខ្ញុំនៅលើសសរតុបាយ
គឺនៅទីនេះហើយដែលជារឿងរយប់ខ្ញុំតែងតែនិយាយរឿងប្រឌិតប្រែពីភាសាចិនដែលខ្ញុំធ្លាប់បានអាននៅពេលខ្ញុំរៀននៅអនុវិទ្យាល័យឲ្យកូនអ្នកមូលដ្ឋានស្ដាប់ដើម្បីទាក់ទាញចិត្តពួកវាឲ្យស្គាល់ខ្ញុំកាន់តែចិត្តដិតឡើងពីរឿងប្រឌិតប្រែពីចិននិងកូនចិនជាច្រើនដែលខ្ញុំធ្លាប់បានមើលពីមុនខ្ញុំអាចបន្ថែមបន្ថយឲ្យកើតបានទៅជារឿងជាច្រើនយ៉ាងងាយសម្រាប់កំដរពួកវាគឺពួកវានេះហើយដែលជាប្រភពមួយទៀតសម្រាប់ផ្ដល់ម្ហូបអាហារបន្ថែមដល់ខ្ញុំពួកក្មេងមូលដ្ឋាននេះជួនកាលបានលបយកម្ហូបមកឲ្យខ្ញុំដោយលួចលាក់ដេកនៅលើតុជាប់នឹងផ្ទះបាយតែម្នាក់ឯងពេលយប់វាជាការងារបំផុតសម្រាប់ក្មេងទាំងនេះលួចយកម្ហូបមកឲ្យខ្ញុំម្ហូបទាំងនេះមិនមែនយកមកពីផ្ទះបាយរួមនោះទេគឺជាម្ហូបយកមកពីផ្ទះឪពុកម្ដាយវានេះជាម្ហូបពេលយប់របស់ខ្ញុំក្នុងឋានៈខ្ញុំជាអ្នករែកទឹកមានពេលខ្លះខ្ញុំមានលទ្ធភាពបាននៅចិត្តបន្លែផ្លែឈើដូចជាត្រសក់ដំឡូងឬក៏ល្ពៅជាដើមក្នុងផ្ទះបាយប៉ុន្តែខ្ញុំមិនហ៊ានលួចរបស់ទាំងនោះទេខ្ញុំមិនចង់ឲ្យបាត់បង់មុខងារជាអ្នករែកទឹកដ៏កម្រនេះទេហើយក៏មិនចង់ឲ្យបាត់បង់ជីវិតខ្លួនឯងដែរប៉ុន្តែនៅមានពេលខ្លះចុងភៅគាត់លួចលាក់ឲ្យរបស់បន្តិចបន្តួចមកខ្ញុំដែលខ្ញុំយកទៅផ្ទះទៅជូនឪពុកម្ដាយខ្ញុំបានថ្ងៃមួយប្រធានការដ្ឋានទី2នៃភូមិស្វាយជ្រុំឈ្មោះតាង៉ែតស្រែកយ៉ាងអស់ទំហឹងនៅឯណាអ្នករែកទឹកអីអ្នករែកទឹកនៅឯណាគាត់រត់ចុះឡើងក្នុងភូមិផងថែមទាំងស្រែករកខ្ញុំផងខ្ញុំនៅឆ្ងាយពីគាត់មែនប៉ុន្តែខ្ញុំអាចឮសំឡេងគាត់ខ្ទាល់ពេញភូមិអ្នកនៅក្នុងភូមិទាំងអស់ក៏ឮដែរទោះជានៅពេលធម្មតាក្តីក៏សំឡេងគាត់នៅតែខ្លាំងគាត់ធ្លាប់សម្ដែងដើរតួធ្វើជាយក្សក្នុងល្ខោនកាលពីសង្គមគេថែមទាំងដាក់ឈ្មោះឲ្យគាត់ថាយក្សង៉ែតទៀតផងខ្ញុំរត់ត្របាញ់ជើងទៅរកគាត់យ៉ាងលឿនគ្រាន់តែបានឃើញមុខគាត់ភ្លាមខ្ញុំជឿជាក់ថាពិតជាមានរឿងធំហើយសំឡេងគាត់ឮមើងម៉ាត់និងតឹងតែងមិត្តឯងទៅតែចាក់ថ្នាំឲ្យមិត្តយោធាយើងឥឡូវនេះគាត់មានបញ្ហាហើយមកដល់ពេលនេះខ្ញុំបានស្គាល់តាង៉ែតយ៉ាងជិតដិតហើយគាត់ដឹងថាខ្ញុំជាបញ្ញវន្តមួយរូបពីសង្គមហើយបើទោះជាក្នុងពេលនេះគាត់កំពុងតែខឹងសម្បានឹងខ្ញុំយ៉ាងណាក្តីជាទូទៅគាត់រាប់អានខ្ញុំណាស់ពេលនោះមានមិត្តយោធាម្នាក់បានចូលមកលេងគ្រួសារគាត់ហើយបងប្អូនគាត់ដែលជាអ្នកមូលដ្ឋានក្នុងភូមិត្រូវការអ្នកណាម្នាក់ឲ្យជួយចាក់ថ្នាំឲ្យយោធានេះយោធាមានថ្នាំផ្សះឈ្មោះ Streptocycline មួយកូនដបភារកិច្ចខ្ញុំគឺគ្រាន់តែយកថ្នាំនេះចាក់ឲ្យគាត់តែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះខ្ញុំក៏ចាក់ឲ្យគាត់ទៅពេលនោះខ្ញុំរត់ទៅដល់ឃើញគាត់មានប្រតិកម្មនឹងថ្នាំភ្លាមនោះខ្ញុំស្ទុះចេញទៅខ្ទមខ្ញុំស្រវាយយកថ្នាំមួយកូនដបដែលនៅសល់ឈ្មោះ Citro ហើយរត់យ៉ាងលឿនសម្ដៅទៅជួបមិត្តយោធាវិញខ្ញុំសង្កត់ឆ្នុកខាងលើដើម្បីលាយផ្នែកទឹកទៅនឹងផ្នែកម្សៅរបស់ថ្នាំដែលនៅផ្នែកខាងក្រោមរួចចាក់ឲ្យគាត់មួយរំពេចភ្លាមក៏ទួលនៅលើស្បែកយោធារសាយបាត់បន្តិចម្ដងហើយមិនយូរប៉ុន្មានក្រោយមកគាត់ក៏បានក្រាន់បើនៅក្នុងពេលដ៏តក់ស្លុតបែបនេះការហ្វឹកហ្វឺននិងជំនាញដែលខ្ញុំបានចេញពីមុនមិនបានធ្វើឲ្យខ្ញុំគិតបារម្ភនឹងអ្វីសោះឡើយប៉ុន្តែបន្ទាប់មកខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាក្នុងពេលនេះជីវិតខ្ញុំពិតមិនទាន់អស់មែនខ្ញុំអរគុណថ្នាំពីប្រទេសអាមេរិកដែលបានជួយជីវិតខ្ញុំមានពេលខ្លះគេតម្រូវឲ្យខ្ញុំទៅរកត្រីឲ្យផ្ទះបាយនេះជាការងារដ៏កម្រមិនងាយរកបានប្រឡាយទឹកឈ្មោះបឹងទំលែង
នៅមិនឆ្ងាយពីភូមិខ្ញុំប៉ុន្មានទេយើងដើរពី3ម៉ោងជាងប៉ុណ្ណោះអាចទៅដល់ហើយពេលនោះដើរចំនួន2ម៉ោងគឺពិតជាមិនឆ្ងាយទេនៅពេលព្រលឹមខ្ញុំទៅជិះជន្លេងធ្វើនុយដល់ពេលរសៀលខ្ញុំចុះក្នុងប្រឡាយទៅរាយខ្សែសន្ទូចបន្ទាប់មកខ្ញុំឡើងមកដេកនៅលើដីបានប្រឡាយនៅពេលយប់ជួនកាលខ្ញុំមានការភ្ញាក់ផ្អើលនឹងការស្ទាត់ជំនាញរបស់ខ្ញុំក្នុងសម័យនោះក្នុងមួយជីវិតនេះខ្ញុំមិនដែលនឹកឃើញថាជីវិតខ្ញុំខ្លាចទៅជាយ៉ាងណាបានខ្លាចទៅជាយ៉ាងនេះពីមុនសម័យនេះខ្ញុំមិនដែលចេះរកត្រីទេតានឹងនិយាយខ្ញុំតែងតែប្រដៅខ្ញុំកុំឲ្យសម្លាប់សត្វឲ្យសោះបើទោះបីជាសត្វល្អិតក៏ដោយនេះជាការហាមឃាត់ដ៏ចម្បងនៃព្រះពុទ្ធសាសនាតែឥឡូវនេះខ្ញុំចេះរកកន្លែងសម្រាប់ជីកយកជំនាញខ្ញុំហ៊ានកាត់ផ្តិចជំនាញជាកង់រួចដោតចូលផ្លែសន្ទូចតែគ្មានខ្លាអ្វីសោះហើយឥឡូវនេះខ្ញុំចេះទាំងរាយសន្ទូចទៀតផងខ្សែសន្ទូចនេះវែងហើយខ្ញុំឈរត្រាំក្នុងទឹករហូតដល់នុយទាំងអស់បានដោតចូលគ្រប់ផ្លែសន្ទូចរហូតដល់ពេលព្រឹកព្រលឹមខ្ញុំចុះទៅក្នុងទឹកវិញទៅលើកសន្ទូចឡើងដោះយកត្រីសារសន្ទូចរួចប្រមូលត្រីយកទៅឲ្យគេនៅផ្ទះបាយជាដំបូងដោះត្រីចេញពីសន្ទូចមិនមែនជាការងាយស្រួលទេរួចត្រីនឹងចំនួនវាមុតណាស់ចាក់ដៃខ្ញុំស្ទើរគ្រប់កន្លែងប៉ុន្តែក្រោយមកទើបខ្ញុំចេះរបៀបចាក់ត្រីកុំឲ្យមុតដៃការសំខាន់បំផុតត្រូវបង្ខំខ្លួនឯងកុំឲ្យខ្លាចនិងកុំចាប់ត្រីរបៀបស្ទាក់ស្ទើរគឺហ៊ានចាប់ក្តោបវាឲ្យជាប់ទឹកមិនត្រូវណាស់ឡើយទេគឺត្រឹមលើផ្លូវបន្តិចហើយខ្ញុំនៅទីនោះតែម្នាក់ឯងគត់គេចែកអង្គរឲ្យខ្ញុំរកត្រីហើយខ្ញុំអាចហូបត្រីបានតាមចិត្តនៅពេលថ្ងៃលិចថ្ងៃរះសម្រាប់អ្នកដើរស្លាប់នៅឯនាយជាមួយនឹងអ្នកស្មីព្រះអាទិត្យយ៉ាងស្ងប់ស្ងាត់នៅឯខាងជើងមេឃធ្វើឲ្យធម្មជាតិឡើងល្អស្រស់បំព្រងអ្នកណាក៏ចង់បានការងារនេះធ្វើដែរគ្មានអ្នកណាទេដែលមិនចង់ពេលខ្ញុំចេញពីទឹកម្ដងភ្លើងទាញជើងខ្ញុំឡើងសោះសឹងរកជើងខ្លួនឯងមិនឃើញពេលខ្ញុំទាញវាចេញពីជើងខ្ញុំឃើញឈាមហូរធ្លាក់ទៅក្រោមប៉ុន្តែវាមិនរំខានអ្វីដល់ខ្ញុំទេខ្ញុំគ្មានការភ័យខ្លាចចំឈ្លើងទេពីព្រោះនេះជាការកំពេចកំពុកបំផុតដែលត្រូវព្រួយបារម្ភប៉ុន្តែមានមនុស្សជាច្រើនដែលខ្លាចឈ្លើងខ្ញុំបានចាំពេលមួយបងអូនស្រីខ្ញុំឈ្មោះស៊ូប្រាប់ខ្ញុំថាអ្វីដែលវាខ្លាចជាងគេគឺឈ្លើងពេលទៅធ្វើការមុននឹងដើរទៅដល់វាស្រាវាត្រូវឆ្លងកាត់ប្រឡាយមួយដែលសម្បូរទៅដោយឈ្លើងចំណន់នោះនារីភាគច្រើនមិនមានខោតំណត្រឹមត្រូវតាមធម្មតាទេហើយអ្វីដែលពួកគេភ័យជាងគេគឺខ្លាចឈ្លើងចូលសេរីរាងភេទគេបានថ្ងៃមួយអ្នកខាងចំភៅប្រាប់ឲ្យខ្ញុំទៅសម្លាប់មាន់ឈ្មោលមួយខ្ញុំមិនដែលកាត់កមាន់ពីដើមមកទេដូច្នេះហើយបានជាខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍ខ្វល់ខ្វាយបន្តិចប៉ុន្តែក៏ខ្ញុំមិនមានលេសអ្វីដែលអាចឲ្យខ្ញុំគិតរួចពីមិនធ្វើតាមបទបញ្ជារបស់ចំភៅនេះដែរបន្ទាប់មកខ្ញុំចាប់មាន់បានមកខ្ញុំបត់កវាទៅក្រោយហើយយកកំបិតឆូតកវាប៉ុន្តែខ្ញុំមិនបានឈប់ជ្រៅទេព្រោះនៅមានចិត្តរន្ធត់ដល់ឡើយក្នុងការសម្លាប់មាន់នេះពេលខ្ញុំដាក់មាន់ចុះវានៅអាចរត់បានដល់ឡើយខ្ញុំដេញវាជុំវិញរបាយធ្វើឲ្យអ្នកអាចទៀតសាច់បានគ្រិលចំណងខ្ញុំរត់ទៅទាន់វាក៏ទន់ជើងដួលស្លាប់របបបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំខាងសម្លាប់មាន់ធ្វើនេះបង្កើតឲ្យបរិយាកាសមួយគួរឲ្យអស់សម្លាញ់យ៉ាងក្រៃលែងប៉ុន្តែការសម្លាប់មួយទៀតដែលខ្ញុំមិនអាចធ្វើបានគឺសម្លាប់សត្វស្វាមានពេលមួយអ្នកខាងចុងភៅម្នាក់ចងស្វាជាប់ទៅនឹងបង្គោលមួយខ្ញុំត្រូវគេតម្រូវឲ្យយកដំបងទៅវាយក្បាលស្វាឲ្យស្លាប់ខ្សែដែលគេចងស្វានោះវាវែងបន្តិចរហូតស្វានៅអាចរត់ជុំវិញចុះឡើងបានពេលស្វាវាឃើញខ្ញុំយកដំបងដាក់វាសត្វស្វាអាផាត់នេះខំលើកដៃឡើងរងមើលទៅមិនខុសពីមនុស្សដែលចង់ការពារខ្លួនឯងពេលគេវាយនោះទេពេលខ្ញុំធ្វើជាវាយខុសទៅលើស្វាអ្នកអាចទៀតទាញដំបងពីខ្ញុំហើយវត្តវាមួយភុះចំលើក្បាលស្វាប្រកាច់ត្រុលហើយស្លាប់មួយរំពេចខ្ញុំអាចសម្លាប់ជំនាញកណ្ដុរពោះត្រីឬក្តាមបានប៉ុន្តែពេលគេឲ្យខ្ញុំសម្លាប់ស្វាខ្ញុំពិតជាធ្វើមិនកាត់ទេពូ Derrick ក៏បន្តទៀត
Nói vô. Lực của Derrick. Lực của Derrick. Lyva អត់កើតទេគាត់ចប់ហើយបងប្អូនតោតែបាទចប់ខ្ញុំនៅតែខំប្រឹងតស៊ូជានិច្ចខ្ញុំបន្តស្វែងរកគ្រប់មធ្យោបាយសម្រាប់ជួយគ្រប់គ្រងអាហារទៅឪពុកម្ដាយខ្ញុំនិងបងប្អូនស្រីស៊ីហើយមួយអង្គការត្រូវរៀបចំក្រុមប្រទេសមួយយ៉ាងហោចណាស់ក៏15ប្រទេសដែរឲ្យទៅដឹកស្រូវនិងស្ករពីខាងតំបន់ព្រមជាមួយគ្នានោះដែរឯភូមិឯទៀតក៏បញ្ជូនកងប្រទេសគេទៅដែរគឺជាការធ្វើដំណើរដែលត្រូវប្រើពេល2ថ្ងៃដើម្បីទៅដល់ផ្ទះគ្រប់អីវ៉ាន់ខ្ញុំគិតថានេះពិតជាឱកាសដ៏ល្អមួយសម្រាប់ពួកខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏សូមប្រធានការដ្ឋានឲ្យពួកគាត់អនុញ្ញាតឲ្យពួកខ្ញុំចូលរួមក្នុងកងប្រទេសនេះផងខ្ញុំដឹងថានៅពេលណាយើងទៅធ្វើដំណើរទៅក្រៅភូមិដូចនេះយើងនឹងត្រូវគេឧបត្ថម្ភយ៉ាងគ្រប់គ្រាន់យ៉ាងហោចណាស់ក៏ប្រមាថជាងរបបនៅក្នុងភូមិដែរទោះជាខ្ញុំទទួលអាហារច្រើនជាងអ្នកឯទៀតក្តីពីព្រោះខ្ញុំធ្វើការជាប់ទៅនឹងរបាយខ្ញុំក៏នៅតែមិនហ៊ានលួចលាក់យកម្ហូបអាហារទៅជូនឪពុកម្ដាយនិងបងប្អូនស្រីខ្ញុំទេប្រសិនជាឪពុកម្ដាយខ្ញុំទៅជាមួយកងប្រទេសទៅដឹកស្រូវនិងស្ករនេះពិតជាឱកាសដ៏ល្អសម្រាប់គាត់ពីព្រោះគាត់នឹងត្រូវបានហូបគ្រប់គ្រាន់មួយរយៈដែរឪពុកខ្ញុំសែនត្រេកអរពេលដឹងថាគាត់ត្រូវបានចូលរួមជាមួយកងប្រទេសនេះខ្ញុំបញ្ជាក់ប្រាប់ពុកខ្ញុំថាស្រូវមួយបើដែលគាត់ត្រូវលីមានទម្ងន់ធ្ងន់ណាស់យ៉ាងហោចណាស់ក៏50គីឡូដែរតែគាត់ថាគាត់នឹងធ្វើអ្វីទាំងអស់ឲ្យតែបានចូលរួមក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំយល់ចិត្តឪពុកខ្ញុំខ្លាំងណាស់ពីមុនសម័យសង្គ្រាមគាត់ជាអ្នកធ្វើការដ៏ស្វិតស្វាញម្នាក់នៅពេលគាត់នៅក្មេងគាត់ធ្លាប់ជីកដីគាត់ធ្លាប់ដឹកស្ករត្នោតដែលមានទម្ងន់យ៉ាងធ្ងន់នៅប្រទេសវៀតណាមខ្ញុំគិតថាគាត់នឹងមានកម្លាំងគ្រប់គ្រាន់នឹងលីបានស្រូវនេះរួចទោះបីជាអាយុគាត់ជ្រាបបន្តិចទៅហើយក្តីការថ្ងៃបន្ទាប់មកពេលឪពុកខ្ញុំបានត្រឡប់មកភូមិវិញគាត់បានប្រាប់ខ្ញុំថាគាត់ខ្លាចចង្កេះនៅទៅលីស្រូវពេលគាត់ឈ្មោះប្រាប់ពួកយើងខ្ញុំដឹងថាគាត់មិនមានកម្លាំងដូចខ្ញុំស្មានទេគាត់កាន់តែចាស់ហើយហូបមិនបានគ្រប់គ្រាន់គឺពិតជាមិនអាចទ្រាំនឹងទម្ងន់បាយស្រូវដ៏ធ្ងន់នេះបានទេតាមការពិតគាត់ប្រាប់ខ្ញុំថាគាត់នៅលីបាយស្រូវបានដូចគាត់ស្មានប៉ុន្តែគ្រោះថ្នាក់នេះកើតឡើងនៅពេលចុងក្រោយពេលបាយស្រូវដែលគាត់លីតាក់ទៅនឹងសម្ញាប់ភ្លាំងគាត់ដួលខាងទៅក្រោយភ្លាមមួយរំពេចគាត់ថាគាត់លឺសូរផាសចាប់ពីពេលនោះមកគាត់លែងអាចទៅធ្វើការបានខ្មែរក្រហមមកជួបរបស់គាត់ហើយតាមវាគាត់ក៏ចាប់ទៅដណ្ដាបមួយថ្ងៃនឹងមកអ្នកណាដែលមិនអាចទៅធ្វើការបានត្រូវគេបញ្ជូនទៅមន្ទីរពេទ្យដែលជាកន្លែងដែលគួរឲ្យខ្លាចបំផុតអ្នកណាក៏ភ័យខ្លាចពីរឿងមន្ទីរពេទ្យដែរពីព្រោះបានតែចុះហើយគឺស្លាប់ពិតជាមិនងាយជាពុទេមន្ទីរពេទ្យវាជាកន្លែងដែលអ្នកจะស្លាប់ទៅបដូរយកកន្លែងអ្នកស្លាប់បន្ទាប់ពីលែងធ្វើអ្វីបានមកឪពុកខ្ញុំសម្រាប់នៅលើកន្លែងនៅក្នុងផ្ទះដែលគាត់បានសង់សម្រាប់ពួកយើងគាត់ដាច់ខាត់មិនព្រមទៅមន្ទីរពេទ្យទេបាទចប់ជំរាបពុកទី5បាទសូមអរគុណបងអូនលីវ៉ាហើយសូមអរគុណលោកគ្រូ Derrick ដែរព្យាយាមឡើងមកប៉ុន្តែដោយសារបញ្ហាអ៊ីនធឺណិតធ្វើឲ្យលោកគ្រូ off on បាទប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក្រុមខ្មែរក៏បានអានបញ្ចប់នៅចំពោះទី4បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមការអនុញ្ញាត online ដើម្បីអញ្ជើញក្រុមអានភាសាអង់គ្លេសឡើងមកបាទហើយស្វាគមន៍Micaela ដែលបានវិលត្រឡប់មកវិញបាទអូខេអញ្ចឹងយើងមានទី1ហ្នឹងយើងមានKerryបាទអូខេបាទសួស្តី Kerry បាទអូខេអញ្ចឹងបាទជំរាបសួរម្ដងទៀតបាទហើយទី2យើងមានMicaela បាទអញ្ចឹងអូខេThank you Micaela yeah for coming back yeah okay so yeah អរគុណច្រើន so Kerry and Micaela can you take over the English version the leftover from the last week okay so please go ahead okay page 45 by now I was getting closer and closer to the 4 old people who worked in the kitchen, and I could tell that they begun to trust me a bit more.
Every day I grabbed 2 kitchen buckets and walked a couple dozen times to the canal in order to keep the cement water jars filled. The buckets were suspended from a yoke made of bamboo. The best yoke had a bit of flex. I had to walk in rhythm to avoid spilling water, but it didn't take me long to match this. I worked at gaining their trust until eventually they allowed me to spend the night next to the kitchen, as a few of them did. I tied my hammock to the sport post of the dining area. Here every night I told the foundation children, made up stories so I could even be closer to them. I remember Chinese fiction I read in my junior high school years. Between those tales and the Chinese movies I loved, I could easily make up stories for them. After all, these children represent another source of food. From time to time, these children from the Khmer Rouge would sneak food to me. Sleeping next to the kitchen, I was always by myself, so it was easy for them to sneak food out to me. The food wasn't from the commune kitchen. From the huts of the old people, this was my nighttime food. Even though my job as a water carrier gave me occasional access to the kitchen vegetables like cucumbers, potatoes, or pumpkins, I didn't dare steal from the kitchen. I couldn't risk losing this job or being killed. However, I did occasionally receive extra food from the kitchen staff and so was able to bring some home to my parents. One day, the second chief of the Khmer Rouge in Sway Chrum Ta Get began screaming at the top of his lungs, "Water carrier, water carrier, water carrier! Where are you?" He was going to the village and shouting as he looked for me. I could hear him at great distance. The whole village could. Even in times he was known for his booming voice. I ran out to him as fast as my legs could carry me. As soon as I saw his face, I knew there was trouble. His voice was steely. "We just gave an injection to one of our soldiers, and now he's in trouble." By then I'd become close to Tak Niet. He knew that I was an intellectual, yet in spite of his indignant manner this day, he usually treated me well. He even knew I was a friend of Mid Sam. A Khmer Rouge soldier had come visit his family, and the old people in the village needed someone to give him an injection. The soldier already had a vial of streptomycin. With him, all I had to do was inject him. So I had. Now I rushed in to find the soldier suffering a severe allergic reaction. I dashed back to my hut, grabbed my last remaining vial of hydrocortisone. I dashed back to my hut. Wait, grabbed my. Oh, I went back. I dumped the soft cap of the bottle to mix the medicine, injected him immediately. His rash soon disappeared, and before long he felt better. In the excitement of the moment, my training and skill had taken over. I felt no fear of acting. Later, however, I realized that on that day, my life hung by a thin thread indeed. Thanks to the American vial of hydrocortisone, my life wasn't over. From time to time, I was sent to catch fish for the kitchen. This was one of the best parts of my job. The canal wasn't too far from the village, just a couple of hours of walk. By now, this didn't seem far. In the morning, I dug for earthworms for bait. In the late afternoon, I would walk to the canal and lay out my fishing lines. Then I would sleep on the ground overnight beside the canal. Sometimes I pride myself with my own proficiency. Never in a million years did I think my life would be this way. Before this, I never fished. My grandparents had taught me never to kill living things, even bugs. This is a basic prescription of Buddhism. But now I learned how to find the best spots to dig for earthworms. I was afraid to cut them into pieces and slip them onto fish hooks, and now I knew how to set up fishing line. The fish line was long. I'd stay in the water until all my hooks were baited. In the morning, I would go back into the water, pull out my lines, and collect the fish for the kitchen. At first, it was no simple chore to unhook fish. Their fins and sharp spines easily cut my hands, but after countless pricks, I learned to grasp the fish tightly. The best thing was not to be afraid and just hang on tightly. The water was only thigh high, and I was alone. I was given rice to bring along and could eat whatever fish I wanted. At sunset, again at sunrise, I reveled at the sight of palm trees standing out against the sky in serene beauty. Everyone wanted this job. Who wouldn't? Every time I emerged from the water, though, my legs were completely covered with blood-sucking leeches. When I plucked them off, blood ran down my legs, but this didn't bother me a bit. Maybe
I had no fear because this was the last thing I had to worry about. Many people did fear them, though. I remember my sister, Sor, telling me that the things she feared most was leeches. In order to get to the rice field, she had to cross the canal, the one that was infested with them. In those days, women didn't wear regular underwear, and what they feared the most was that these worms could get into their privates. One day, the kitchen staff asked me to slit a rooster's throat. Of course, I'd never done this before, and I felt very uneasy about it, but I had no choice. Once I managed to get a hold of the rooster, I bent its neck backwards and made the cut, but I didn't make a clean one. When I set the cock down, it took off running. I bolted about the hapless bird, chasing it around the dining area while everybody laughed at me. By the time I got to it, the rooster had already died. It turned out the experience of killing a rooster wasn't as bad as I thought it would be, because it generated a lot of laughter. But this one act of killing I just couldn't perform was to dispatch a monkey. Once, one of the kitchen staff tied a tortured monkey to a post. I was supposed to kill it with a club. The line, however, was long enough so that the monkey could run in a circle. As soon as the monkey saw me approaching with the club, the poor creature raised its arms. It was no different from seeing a human being attempting to protect himself from being hit. When I managed to miss striking a blow, another person took the club from me, and with a single blow to the head, the monkey was dead. I could kill worms, rats, snakes, fish, or crabs without hesitation, but when it came to a monkey, I just couldn't do it. I remained vigilant. I was always looking for ways to feed my father and mother and my sister Sai. One day, the Khmer Rouge was organizing a sizable group of people to transport rice and palm sugar from another village. At least 15 ox carts, with other villages sending their own teams as well. It was a 2-day trip to the warehouse. I saw this as a great chance to help my father, and I begged the chief to allow him to join this group. I knew that any time you made a trip out of town like this, chances were you would be fed better, that is, at least better than those confined to the labor camp. Though I was fed better than others because of my work for the kitchen, I still wasn't able to sneak out enough food for my parents and Sai. So, to have my father out of the village to fetch rice and sugar with the labor group would be the best opportunity for him to be fed better. My father was so pleased when he heard he'd been selected. I warned him that those sacks of rice he was supposed to carry were quite heavy. Each rice sack weighed at least 50 kilos, but he said he would do anything for this opportunity. I knew my father. Even before the war, he was a very hardworking person. When he was young, he used to carry heavy loads of palm sugar to Vietnam. Every morning, farmers climbed the palm trees and placed elongated bamboo containers underneath the shaved palm flowers. The next morning, they collected the containers that more often than not were filled with palm juice. From this juice, palm sugar was made. I thought Father was still strong enough to carry heavy rice sacks in spite of his age. Days later, when Father returned to our hut, he told me he'd hurt his back while carrying a rice sack. As he talked to us, I realized his body just wasn't as strong as I thought. As aged and starved as he was, he had to lift those heavy rice sacks. In fact, he told me everything had gone well until one of the sacks he was hefting had gotten caught on the edge of a roof and pulled him backwards. He immediately felt his back snap. From then on, Father was no longer able to work. The Khmer Rouge stopped his meager food rations and his conditions worsened. Those who couldn't work were often sent to the frightening place, the hospital. Everyone feared going to the hospital because once you entered it, death was almost unavoidable. The hospital was a place where the living traded places with the dead. Unable to do anything, Father lay on the floor of the hut he'd once helped build. Yet he refused to go to the hospital. Yay. Great job. Okay, so now I would like to invite our author to come over, and I hope you guys are ready for
shooting any questions to him. Okay, so let me invite him to come over. So you can question in English, or if you can say in Khmer, it would be wonderful. But Kerry, it doesn't matter. You want to question in Khmer or in English, and also Micaela as well. Try to practice your Khmer, and also take Hello. Okay, you guys. Now the floor is yours. So I would like to introduce our author to you. So please feel free to shoot any question to him. So once you guys done, I gonna invite the Khmer readers come over to ask him any question that they would like to ask. Okay, please. Questions. You guys, Kerry or Micaela, feel free. I'm thinking. Go ahead. I'm still digesting the chapter. It was a really short read, 4 pages. So first of all, if you guys not yet ready, I would like to invite Lupu, Dr. Seang Seng to brief a little bit regarding chapter 4, because we are like half from last week and this week, so it seems like a little bit it's not fully for this week because we continue from last week. So Lupu, could you kindly provide a brief regarding the whole chapter 4? Sure. The chapter 4 was written for the reader to make sure they understand the difference between the past society and the current society, which they call it Bát Đề Vót or revolution. Micaela been asking me in last time and sort of telling me that the word revolution is a good connotation, which means usually refer to good thing. But it seemed like I always refer the word Bát Đề Vót or revolution to the society that full of hatred and killing. And this is mainly because of that regime itself. It's not something to do with the revolution. As you know, normally in any other country, when they have revolution, they move on from bad to good. But Cambodia, for some reason, moving backward in that past close to 4 years. And I want the reader also to understand the different life between those days and maybe the day in the past or current days. At that time, there's no water, no food, no sanity, no bathroom, no money, no religion, no time for family meeting. Essentially, nothing except work and eat whatever they provide to us. And the most importantly is we just don't have freedom. I just want the reader, particular now, to understand that don't take these freedom for granted, because unless you're in that situation, you will realize that freedom was hard to obtain, and once you have it, you want to protect this freedom forever, and that's probably the summary of chapter 4. Besides the fact that I was involved in giving an injection to one of the soldiers. Actually, I do not possess those medication. I mainly just being injectionist. I mean, they asked for somebody that know how to inject the medicine, and they knew me after a while, and I was there and inject that. But unfortunately, it become not anaphylactic, but severe rash. And I was, thank God at that time, I had the medicine
hydrocortisone, I have only one bottle in my whole red bag that I carry out. And this is because I work in the military, and this is sort of medication that they do for they do primarily for military itself. And there's a thing that you can push from the bottom and collect the water to go into the powder and inject that medicine right away, and that medicine simply saved my life. If I were not able to do that, and that's probably the main. Okay. Yeah. Thank you so much, Lupu, Dr. Seng. Before I give you guys the floor, I would like to ask a question before I let you guys shooting a question to him. Lupu, my question is very simple. Do you believe in luck? Yes, I do. I state in the past, you believe in. I used to believe in faith, FITH, because I was Buddhism, trained by my grandparent to do anything following what we call a middle path. But then, as you remember, I asked my grandfather, how in the world could everybody did bad thing in the last world and now ended up suffering at the same time? It doesn't make sense, and he has no answer to me. And after that, I know that faith will not help me, and luck and perseverance probably the only one that helped me. So I do believe in luck. Thank you so much, Lupu. Yeah. Okay. So now the floor is yours. I have one question, if that's Sure. okay. Yes. On page 45, you refer, in the middle of the page, you refer to the Foundation Children Made Up Stories. I just wanted to know more about that. Well, at that time, I was very close to the old people, and they allowed me to sleep at the kitchen, and not inside the kitchen, of course, in the place where we eat, which is the table where we serve food. And I just hang my hammock right there. And of course, at nighttime, I have a few of those kids hang around. Nighttime after work, you don't do anything, and these kids come around me because I become sort of one of them in the sense that they see me quite often because I'm not working outside. So my strategy is to do somehow to try to gain trust from these small children. So hopefully they can feed me. And indeed, I love Chinese literatures when I was in junior highs, and I remember also the story, the movie, Chinese movie as well. And I usually make up story and tell them about this, and then keep go on every night. And some night I will get some feast by by them bringing some food. It's usually 2 or 3 kids, not many, only 2 or 3 kids. Don't say you did anything you could, to connect. Connect. Right, yeah, definitely. Thank you for sharing that. Thank you. Okay, I guess next. So back to the section of the story of you help saving the soldier's life from the allergic reaction. Did that give away you being a doctor to them, or like? Well, I told them that later on, as you know, after you pass a few years, Right. They no longer care about your past. They didn't care like, okay, you are the student versus non-student. I'm not talking about military. If they know you're military, that's just no brainer. You will be dead. Right. But because I'm a student, a medical student, and a few of them know that I was a medical student, particularly Mutsum, who is related to Takdam, which is the crab father, the Takdam.
and he's also an intellectual too. And because you know, after a few years, the screening no longer as intensified as before, and now they also know us too. So seem like they know that we are hard. We are working hard for them, and we probably brainwash per them. So they allow us to stay and mingle with them, and so I'm mainly just function as an injectionist, not a doctor. When because I tell them I'm a student doctor, I'm not a doctor, and that's probably I was still alive. Right. Yes. Thank you. Okay. Thank you. Any other question? Okay. Micaela, any final question? No, I think that was all that I had. By the way, thank you. Okay, so thank you so much, you guys. So let me invite the my readers coming. So I love you guys. So thank you so much again. Thank you so much. Okay, thank you. Yeah. So now I would like to invite my reader. So let's start from Derrick. Hello, Derrick, you hear us? Derrick. Okay. Now I would like to invite Lyva. Yeah. Oh. Okay. Okay. Bà Lực Phuខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមមុនគេចុះបាទឥឡូវខ្ញុំសូមការអញ្ញាតចាប់ផ្ដើមចំនួនខ្លីមួយមុនគេមុនហ្នឹងខ្ញុំសួរខ្លីមុនដែរលោកពូថ្នាំប្រភេទអំពីស៊ីលីនដែលមានគេហៅថាទឹកក្រមម្សៅលើចុចទៅវាធ្លាក់ទៅលាយជាមួយទឹកហ្នឹងតើថ្នាំហ្នឹងលោកពូអាចរកឃើញរមាននៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះលោកពូវាមានថ្នាំហ្នឹងមិនមែនថាអត់ទេប៉ុន្តែថ្នាំជាដបខាងលើហើយខាងលើទឹកខាងក្រោមម្សៅខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំជឿថានៅមានព្រោះហ្នឹងរបៀបគេខាងកងទ័ពអាមេរិកគេប្រើហ្នឹងព្រោះពេលយើងទៅកន្លែងឆ្ងាយពីស្រុកពីភូមិយើងមិនចាំបាច់មានទឹកថ្នាំផ្សេងម្សៅផ្សេងគឺថាដបតែមួយជាមួយគ្នាបដ ாய் so គេធ្វើឲ្យស្រួលសម្រាប់ជួយឲ្យចាក់ថ្នាំឲ្យទៅហ៊ានបានលឿនជាងធម្មតាបាទក្នុងពេលច្បាំងគ្នា so ខ្ញុំជឿថានៅមានបាទប៉ុន្តែតាមម៉ាស៊ីតាមខាងពេទ្យយើងសំខាន់នេះ no ព្រោះវាយើងមានត្រូវកាប់ប្រញាប់ទៅណាយើងមានថ្នាំម្សៅយើងមានថ្នាំទឹកឲ្យក៏មានថ្នាំទឹកស្រាច់ទៅមកក៏មានដែរបាទឈ្មោះហៃលោកពូលោកពូមួយហេតុតែខ្ញុំសួរអញ្ចឹងយើងខ្ញុំមានមហិច្ឆតាមួយបើសិននៅពេលដែល COVID-19 វារលាយសាបសូន្យទៅយើងចង់ធ្វើពិធី book fair ហើយយើងអញ្ជើញអ្នកនិពន្ធខ្មែរយើងដើម្បីមកជួបជុំគ្នាហើយបើសិនគាត់មានជាគេហៅថា evidence ជាលេខថា remaining stuff ពីអ្វីដែលគាត់ធ្លាប់ឆ្លងកាត់យកមកប្រើប្រាស់ហ្នឹងយកដាក់បង្ហាញទៀតអាហ្នឹងវាធ្វើឲ្យអ្នកមកហ្នឹងកាន់តែជក់ចិត្តហើយយើងការបកស្រាយហេតុអីបានជាយើងលើកយកអាហ្នឹងមកដាក់តាំងនៅពេលហ្នឹងអាហ្នឹងគឺគេហៅជាធាតុផ្សំមួយដែលចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការធ្វើឲ្យសាច់រឿងហ្នឹងវាមានកើតឡើងមកបន្តអញ្ចឹងណាលោកពូអាហ្នឹងកាន់តែរំលេចនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងកាន់តែល្អមែនតើលោកពូតាមពិតថ្នាំហ្នឹងសង្គ្រោះជីវិតខ្ញុំផងចូលខ្ញុំខ្ញុំគិតគូស្វែងរកថ្នាំហ្នឹងបាទគូបាទអញ្ចឹងពេលខ្លះអាហ្នឹងគេហៅថា ingredient មួយល្អណាស់សម្រាប់យកមកនៅក្នុង book fair ហ្នឹងដើម្បីដាក់បង្ហាញផងហើយដើម្បីពេលហ្នឹងគេឆ្ងល់យើងអាចប្រាប់បកស្រាយប្រាប់គេប៉ុន្តែនៅពេលដែលគេបានអានសាច់រឿងសភៅហ្នឹងគេនឹងយល់អាហ្នឹងកាន់តែច្បាស់ថែមមែនតើបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមានប៉ុណ្្នឹងចង់ជូនបងអូនលីវ៉ាហើយខ្ញុំព្យាយាមអញ្ជើញលោកគ្រូ Derrick ឡើងមកបាទអញ្ចឹងបងអូនលីវ៉ាសូមអញ្ជើញបងបាទអូខេលោកពូបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំឃើញតាំងសំណួរអង់គ្លេសសំណួរខ្មែរចាប់ចិត្តជាងឆ្នាំអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំអត់សួរឆ្នាំបុកទៀតទេសូមសួររឿងអារម្មណ៍លោកពូចំពោះការពេលស្លាប់វិញចុះលោកពូដោយសារ
đôi là cô nhé với dân về làm món về làm ấy ban là về làm spa là về là cô thôi chắc là nó ở khang ở trong phơi thì ọt đây tôi đó là cô ọt làm spa và ra chơi chứ anh cao khiêm sạp món khiêm mình hiền bạc là sai đấy phần kia hai khiêm tới sạp món của chừng nón nấm là kì phơi dương thưa ấy dương mình sai hiền bạc là sai đấy mà phần trái đó pe khiêm sạp xóa cái tha anh nát mà khơi xóa lướt đai lang rong tập bóng dương đối với nước chân ọt khóc này phần đá khiêm ban mật mình nè đời nơi chất đến đây kì thời gian nơi trong cái sinh đăng kiểu váy cứ tha người ta về trong đôi thà phải chạm trong tháng anh nó mình có bạn năng thôi rồi bây giờ cái nhóm ấy tam bất việc về sầm nang khi ông nói bạn kia chui thôi ấy bàn tay bỏ sân chỉ ót miên là ná châu mau chui khi ông tết khi ông chưa đặt khi ông thời đầu vay vàng ngọt ra đi chưa học rồi cho anh khi đúng bạn lừa ấy đây là cứ khi ông sầm nang sign sầm nang bằng miên nè để check sang cái dục đi dục nó đôi đôi tha ăn vào hộp đó là kia vô từ sầu lắp dương còn là dương mình đang on mình đo nặng đó nghe còn là dương mình khai chuyện nhẹ để kia ai tìm phương ban được phần này cho là cô np đài một np đài khơi rụp phong là cô không tôi mà internet giúp mình đơn sự hồi nãy khai bật Phoun Derrick một tích trong ngồi lấy gọi lưới sọc nhom sẽ đạp bạn bao nhiêu bật bà mà là cô ở sông số to là cô trên np đài là cô chân ọt làm ta mình chia cái chất như này tha chân là khang trong phơi mình to là cô sẵn nơi cái lại theo bài đá được co kệ đánh được cô chân cho con mình cô on miền đánh cái cô đôi khi ông dây chân cứ tha pe được khi ông quay khó mà mẹ tha khi ông mình thua tam mình nam bọc kế bàn tay kia mình nè tiết chui khi ông sổ khi ông nơi to đang càng nhiều bọc khi ông chuyện nè đây tất cả đại lúc cô sống hạ bên mùa thì lúc cô và đưa ở đâyខ្ញុំបានសួរជាភាសាអង់គ្លេសមុនតាក់ទងជាមួយក្រុមអានជាភាសាអង់គ្លេសលោកពូបានបកស្រាយចំណុចតាក់ទងទៅនឹងគេហៅថាការខិតខំប្រឹងប្រែងតស៊ូគួបផ្សំនឹងគេថាប្រេងសំណាងបាទអញ្ចឹងអានេះគឺជាគេហៅថាជាសក្ខីភាពមួយជាក់ស្ដែងជាពិសេសអ្វីដែលយើងអានសាច់រឿងលោកពូហើយលោកពូក៏ជាអ្នកបង្ហាញនៅការជឿទៅលើគេថាអបប្រេងសំណាងព្រោះអីពេលខ្លះចំណុចនេះសំខាន់ណាបាទព្រោះអីអ្នកខ្លះគិតថាការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់យើងបើសិនយើងមិនសូវមានប្រេងសំណាងហាក់ដូចជាដំណើរជីវិតហ្នឹងដូចជាទៅខ្សោយប៉ុន្តែក៏យើងមិនត្រូវពឹងផ្អែកទៅលើប្រេងសំណាងទាំងស្រុងដែរអញ្ចឹងបញ្ហាហ្នឹងវាត្រូវគប់ផ្សំជាមួយគ្នាទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ម្ដងទៀតអ្វីដែលខ្ញុំអានតាមពិតខ្ញុំអានសភៅលោកពូចប់ភាសាហើយមកចូលអាននៅពេលនេះទៀតធ្វើឲ្យខ្ញុំគិតថាលោកពូមើលទៅខំប្រឹងប្រែងណាស់ដើម្បីរស់ធ្វើអ្វីគ្រប់បែបយ៉ាងដើម្បីរស់ប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងដែរបើសិនអត់មានប្រេងសំណាងមកទេគឺជីវិតហ្នឹងគឺខិតហើយស្ទើរតែនឹងទៅម្ដងហើយបាទអញ្ចឹងគិតថាប្រេងសំណាងនោះវាមកជួយជាមួយនឹងការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់យើងហ្នឹងបាទបាទដូចអ្វីដែលលោកពូលើកឡើងចំណុចមួយមុនហ្នឹងគឺតាក់ទងការចាក់ថ្នាំឲ្យគេហ្នឹងសំណាងឯងដែលចាក់ទៅគេនឹងមកស្រួលឡើងវិញចុះបើសិនគេស្លាប់ទៅយើងទៅមួយតាមគេដែរបាទហើយបាទយើងមិនអាចនៅបានទេបាទអូសំណាងដែរខ្ញុំនៅមានថ្នាំម្ដងហ្នឹងបើខ្ញុំអត់មានថ្នាំបាទសំណាងដូចគេមិនគាត់ទៅតាក់ទងឲ្យយើងនៅរស់នៅប៉ុលពតទេខ្ញុំនៅ refugee camp ក៏ខ្ញុំសំណាងដែរបានជួបអ្នកដែលខ្ញុំដែលបានជួយខ្ញុំហើយបើខ្ញុំអត់បានជួបអ្នកហ្នឹងក៏ខ្ញុំមិនអាចបានមកអមេរិកដែរ so បាទទៅណាមកណាសំណាងនៅជាប់នឹងខ្ញុំជានិច្ចគឺថាខ្ញុំនៅទីពឹងទៅលើសំណាងដែរជាមួយនឹងការប្រឹងប្រែងរបស់ខ្ញុំបាទមិនគ្រាន់តែសំណាងទៅទេគឺថាយើងត្រូវប្រឹងប្រែងដែរបាទអញ្ចឹងតាក់ទងទៅនឹងការមកក្រុមជាភាសាខ្មែរខ្ញុំចង់សកត់ទៅចេះវិញ
លពូថាតើសំណាងហ្នឹងបានមកឯងឯងឬក៏បានមកពីការអ្វីដែលយើងខិតខំកសាងជាបើសិនជានិយាយពីពុទ្ធសាសនាវិញយើងសន្សំបុណ្យកុសលណាយើងប្រព្រឹត្តនៅអំពើល្អយើងសន្សំនៅបុណ្យកុសលយើងតាំងពីដើមរៀងមកឬក៏សុកវាមានសំណាងកើតឡើងលពូចង់ឲ្យជួយបកស្រាយឡើងទីលពូបាទខ្ញុំជឿថាសំណាងហើយនឹងពុទ្ធសាសនាគឺខុសគ្នាទាំងស្រុងពុទ្ធសាសនាគឺថាយើងធ្វើល្អបានល្អធ្វើបុណ្យបានបុណ្យប៉ុន្តែសំណាងគឺថាទោះមនុស្សអាក្រក់ក៏ដោយដូចថាឧទាហរណ៍ថាអ្នកបើកឡានសវណ្ណវាទៅបើកឡានសវណ្ណអូខេប៉ុន្តែគេនោះអ្នកស្លាប់ហើយវាអត់ស្លាប់បានន័យវាសំណាងល្អមិនមែនបានន័យថាវាធ្វើល្អពីមុនទេતોខ្ញុំជឿថាសំណាងអត់មានអីតាក់ទងជាមួយនឹងសាសនាជាមួយនឹងពុទ្ធទេបាទព្រោះយើងគិតមើលគ្នាយើងរាប់លានអ្នកស្លាប់ហើយមិនតិចទេអ្នកដែលយើងក្នុងចំណោមប្រជាជនយើង90%ជាអ្នកប្រតិបត្តិពុទ្ធសាសនាហើយតែស្លាប់ទាំងអស់គ្នាតើបើសំណាងតាក់ទងជាមួយនឹងយើងតែមានអ្នកសំណាងឲ្យច្រើនមិនគ្មានសំណាងខ្ញុំជឿថាមិនតាក់ទងជាមួយពុទ្ធសាសនាព្រោះនេះតាមយោបល់ខ្ញុំហ្នឹងបាទសូមអរគុណចាស់លពូចំពោះការបកស្រាយទៅលើចំណុចនេះបន្ថែមបាទអញ្ចឹងបងលីវ៉ាមានអីបន្ថែមមើលអត់ទេយើងនឹងអញ្ជើញក្រុមភាសាអង់គ្លេសមកជាទឹកជុំជើងក្រោយមុនដែលយើងបញ្ចប់កម្មវិធីខ្ញុំអត់មានសំណួរទេលពូថ្ងៃនេះសំណួរយើងខ្លីដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសួរបានដែរពីសំណួរនេះអស់បាទបងខ្ញុំចង់និយាយពីរឿងសរុបសេចក្តីរបស់ចម្ពោះទី4ជាភាសាខ្មែរបន្តិចទៅព្រោះបាទសូមជ័យលពូបាទមុនយើងចូលពួកយើងនៅសល់ពេលដែរខ្ញុំសរសេរចម្ពោះទី4នេះឡើងគឺថាចង់ឲ្យអ្នកអានយល់ច្បាស់អំពីជីវភាពដែលខុសគ្នាដូចមេឃនិងដីបាទខ្មែរយើងថាដូចមេឃនិងដីរវាងសង្គមមុនហើយនិងសង្គមថ្មីដែលគេដាក់ឈ្មោះឲ្យជាសង្គមបដិវត្តន៍ហើយពីអាទិត្យមុនMicaelaបានសួរខ្ញុំថាហេតុដូចម្ដេចបានជាខ្ញុំនិយាយពាក្យបដិវត្តន៍នឹងជាពាក្យដែលមិនជាពាក្យល្អព្រោះណែបដិវត្តន៍នៅស្រុកគេទៀតភាគច្រើនកាលណាគេធ្វើបដិវត្តន៍គឺថាគេផ្លាស់ប្ដូរស្រុកគេពីអាក្រក់ទៅល្អប៉ុន្តែស្រុកយើងចម្លែកគឺថាយើងដើរថយក្រោយបាទនៅចំនួនហ្នឹងគឺថាយើងបដូរពីល្អទៅអាក្រក់វិញដូច្នេះបានខ្ញុំប្រៀបធៀបសង្គមបដិវត្តន៍ហ្នឹងទៅជាសង្គមមិនល្អបាទប្រៀបធៀបទៅនឹងសង្គមដែលខូខើសង្គមដែលសម្លាប់ប្រជាជនស្មោះត្រង់ខ្ញុំក៏បញ្ជាក់ទៅMicaelaវិញដែរថាការបដិវត្តន៍នេះគឺមិនមែនជាបដិវត្តន៍ដែលធ្លាប់ឃើញនៅប្រទេសផ្សេងទៀតទេគឺថាជាអកុសលគឺថាវាកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងមួយទៀតដែរគឺថាខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនអ្នកអានគឺថាស្គាល់ពីការផ្លាស់ប្ដូរមិនគ្រាន់តែពីរឿងបង្អត់អាហារដល់ប្រជាជនយើងប៉ុណ្ណោះទេគឺថាវាផ្លាស់ប្ដូរទាំងគ្មានសាលារៀនគ្មានវត្តអារាមគ្មានការជួបជុំគ្នាគ្មានសៅរ៍ថ្ងៃគ្មានអាទិត្យជាពិសេសគឺថាគ្មានសេរីភាពដូច្នេះខ្ញុំសូមឲ្យក្មួយចំនួនក្រោយកុំចាត់ទុកថាសេរីភាពហ្នឹងដែលក្មួយមានសប្តាហ៍នេះគឺថាជាសិទ្ធិដែលគេបកគលឲ្យយើងមិនមែនទេគឺថាដែលបងប្អូនបានទទួលសេរីភាពសប្តាហ៍នេះគឺថាត្រូវចាត់ទុកថាជាការសំខាន់ណាស់ពីព្រោះបើយើងមិនដែលបានស្គាល់ជីវភាពដែលគ្មានសេរីភាពយើងមិនទាន់ស្គាល់តម្លៃសេរីភាពមែនទេតែចំពោះពូដែលបានស្គាល់ជីវិតដែលគ្មានសេរីភាពទើបឥឡូវនេះសេរីភាពមានន័យសំខាន់មែនទែនចំពោះពូខ្ញុំមានតែពាក្យប៉ុណ្ណឹងបាទលោកពូសុខតារាមកហើយ Yes I guess they put you back Micaela just in case you have any other question So do you have any question Micaela and Kerry I guess random question do people eat monkeys in Cambodia? No, actually
people don't eat those things like insects and those things. They do eat rat, but like I said in the past, those rat was live under the rice Right. farm. Okay. So usually it's good, but unfortunately because we don't have anything, so we eat anything that could possibly give us some source of protein or some source of satiety to stop our hunger. Right. Particularly now the other thing that I'm not quite sure I talked before, we also when we walk along and we see any leaf that we think that we can eat, we'll definitely pick it and chew it. And I remember those days, Amy leaf that really young. I really like it. I was feeling like, wow, this is my lucky day. I found this leaf that I can eat. But after a while, you learn that those trees that have young leaf usually were fed by all the body that were buried close to those trees, and they have all those fertilizer and brighten and therefore flourish. And after a while, I stopped eating those things because I'm not quite sure it's a good source of anything for me, because I was afraid that these tree was growing because of the body around the trees. So, Lepu, my last question, since you became it's like the water carrier, I don't know how to call it, since you work very closely with the kitchen. So, Yes. can you describe about your physical, your body? It's like you feel like your physical is the more stronger or weak, stronger than before, or you have the same physical? Definitely stronger. The reason because I was fed well, not well till the one I want, but it well enough that allowed me to carry those water. And besides, I work under what I call it work under the dry area, dry job, meaning that I don't have to stay in the mud. As you know, in the farm, rice farm particularly, if you were to go in the rice farm, sometimes the mud is like knee deep. And when you're really, really tired, you can't even pull yourself out of that, pull your foot or your leg out of that mud. That's how weak you are. But because I work on the dry place, I don't have to deal with that. And besides, I work at the kitchen and I clean the kitchen all kitchen pots and pans quite often, and every little grain on those rice bucket and all they're saying is go to me, and I'm the only one that carried the water. Nobody else that complete that job with me. So and once the water full, I have no other job except like hang around somewhere on that. But I'm still not allowed to be in the kitchen itself, because the kitchen itself is usually staffed by the older people. They not allow us as the new people to go in there. Okay. Now I remind me another question that one that you mentioned about you are work as the who the one responsible for water. I mean, transport the water from the ponds to the kitchen, and you work very closely with the kitchen. So, can you tell us a little bit how to? I mean, how did they recruit you to become like a kitchen staff? Because but in Khmer is cái lánh khanh nhá, cái lánh khanh cái lánh nâng. Yes. Và hay could you tell me a little bit regarding the rationale behind? We always joke that we call it a finance department.
my friend and I always joke like, you could get the work close to the kitchen. My God, that's the right place. But it's happened because when the starvation went really south, I refused to go out and try to find food. I mainly just simply hang around the kitchen and cleaning all the pots and pans for them without them being asked, And after a while, they get to know me pretty well, and soon enough, they need somebody to carry the water. They just say, "Hey, you can do that," and I got the job. So those days, you cannot say that, okay, if I want to do this, they will let you do. No, you have to demonstrate that you are the person, and I just happen to be not worried about trying to look for other food and hang around, and by doing that, I guess it paid off for me. Oh, now we are very clear. So Yes, it's yes. not mean you have to go through the recruitment process, something like that. No. The only one thing that I got the chance to ask the head of the chief of the Peru is to have my father to go with the on the road to transport rice, and at that time, like I said, I have a good connection with him, and therefore he's allowed me to do that. Normally, you cannot just go ask somebody and they will let you do it. No, not possible. You have to have connection too. We always think that there's no connection during those times, but actually it's true. I mean, you are showing them that you are hard worker. They will consider you too. So. Yeah, Lupu, and also remind me. So people sometimes they they do something, they expect something in return immediately. Yes. Sometimes they do not care about being as a volunteer. If Doing I do from that, your clean pots and pan for one day and took off, I'm not gonna get that job. I have to show them I did it and did it and did it again and again and again until they see something in me and allow me to do that. Yeah, like my real life in United States. You know, I'm like a new Long Beach resident, so I have to show them how good I am through my voluntary works. Yeah, because without showing them, without put yourself into the field, they may not know how good you are or how bad you are sometimes. So volunteer is very important thing in order to build your foundation, to build a connection. Yeah, one you have a good foundation, one you have a good connection, the job is waiting for you. Yeah. So this is remind me about what I'm doing in here, Lupu. Yeah, thank you so much for telling us about that. Okay, so that acting is speak the loudest, right? I mean, if you're not acting, you're talking. Usually, don't do anything. But you're acting, people will notice that. So. Yeah. Okay, so let me call another round for Kerry and Micaela before we end the program. Oh, I can't hear you. We cannot hear you, Micaela. Microphone. You unmute yourself or what? We cannot hear you. Okay. Oh yeah, you unmute. Okay, wait, sorry. Okay, please go ahead. Yeah. Sorry about that. Okay. So I have a question, and it's about what we were talking about a minute ago about your role as water carrier. Yes. Did you have special privileges when it came to actually drinking water, or were you treated the same how you were before you had that special job? Oh no, in terms of drinking and eating is still the same. The water that we carry, that we fed it to all the new people, and the old people also drink those water too, because that's the only water we have. So we do not get treated differently.
Now I got treated a little bit different in terms of sometimes some of the older people they begin to like me, and sometimes they sneak some fruit and here and there, but not routinely. No, only once in a while that they no longer need that and they just throw it to you, and then very very rarely. Yes. Well, interestingly, Okay, Kerry. on you see that I will stick with the water carrier again after I lost that job, and at one point I lost that job, and you will see later on what I will do. Yes. I'm excited to read about it now. Yeah. Yes, Sanghak. Okay. Yes. So I think we are enough for today. Thank you so much, Lupu, Dr. Seang Seng, and thank you, Micaela, our team member. Some of them already left. So some សូមអរគុណសម្រាប់ក្រុមអ្នកអានយើងទាំងអស់គ្នាហើយខំអ្នកបានទស្សនារបស់យើងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសក៏ដូចជាពុកម៉ែពូមីងបងប្អូននៅសហគមន៍ខ្មែរទីក្រុងឡុងប៊ីចបាទសូមជូនពរឲ្យសុខភាពល្អសេចក្តីសុខក្នុងគ្រួសារហើយបើវាជាឆ្ងាយនៃការឆ្លងគុណសូមជម្រាបលាបាទហើយជួបគ្នានៅសប្តាហ៍ក្រោយបាទ